Na datar mambo a kagabi. Na so kagabi na adn a taman a o daondaw ago so kagagabi. Na magopoon so kagagabi na daondaw. Makaliliwanag. Kna ba aya maana niyan na kna aya ko kagagabi a miyakalimod dn. Pari ba oto? A so aya maana niyan na kagagabi na aya misosompat iyan na maliwanag. Na so kisosompat iyan ko maliwanag na miyataman roo so maliwanag. Na aya maana niyan na kagagabi na adn a miyasakm iyan a maliwanag ka so alongan. Na aya maana niyan na makararandi-randi angkoto a sindaw a giyangkoto a alongan sii sa giyangkoto a kinigld iyan sa ragat na mailay tano, aya maana niyan na makaliliwanag sa giyangkoto a doniya. Ito onang. Ati da ba tano mailay, da tano sogo. Ati ina ko na kiya sini ba ka, da ba tano sini na sogo. Iya kata niyan pita. Aya maana niyan na so maliwanag, so aya maana niyan na sabo. Na maliwanag, aya maana niyan na poon sa maliwanag, aya maana niyan na maliwanag. So sobo. A giyangkoto a katharo o Allahu Ta'ala sa Qur'an, Suratul Hud. Aqimis salata ala tarafil nahar wa zulfatal layl. Sambayangi niyo a tig iyan so mbala a kaposan o kadaondaw. Na aya mbala a kaposan o kadaondaw na so sobo ago so asar. Na aya miyaaloy a wakto na subh, asar, isha. Sii sa Suratul Isra na aya miyaaloy ron na aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa Qur'anal fajr. Giyoto i miyaaloy ron. Aya maana niyan na sambayang ka so, anda i kaoto niyan a alongan. Sambayang ka so sobo, ago so kaoto niyan a alongan, na ago so Maghrib. Aya miyaaloy ron na tlo a wakto, Maghrib. Na giyanan a tiyapsiran o Rasulullah. Tiyapsiran o Rasulullah a kiyatapsiran na giyangkoto a kiyanggolalanan o Rasulullah ago so Jibril sii sa giyangkoto a aya maana niyan na katharo a aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl. Na tlo a wakto roo. Ogaid na inosar o Rasulullah na aya dn a aya maana niyan na dominipinisyon o na so aya maana niyan na Jibril. Inipangndod iyan a giyangkoto a wakto sii sa giyangkoto a aya maana niyan na masa. Giyoto a tlo a wakto. Na o di tano pn a giyoto a tlo a wakto. Na giyangkoto a katharo sa Suratul Hud. Aqimis salata ala tarafin nahar wa zulfatal layl. Sambayangi niyo so mbala a kaposan o kadaondaw, giyoto so sobo, giyoto so asar. Na wa Qur'an, giyangkoto a aya maana niyan na isha a kingoron o gawii. Giyoto so isha. Pala ko niyan. Aya maana niyan na giyoto. Na datar anan, na adn a manga taman iyan. Giyoto a kabasa ko rkano. Datar o sobo, a so sobo na, aya kasambayang sa sobo, na so kadaondaw, aya maana niyan na sonod so kadaondaw. Ka sobo oto, giyoto aya maana niyan na tig tano a kagapita iyan. Fajrus Sadiq. Misigi poon so kadaondaw. Al-Fajrus Sadiq. Misigi poon so kadaondaw. Sa mambo so gagawii, na misigi poon so aya maana niyan na kagagawii. Isa giyangkoto aya maana niyan na kiyasombay sa Maghrib. Kna ba aya maptharo ka na miyamakalimoto. Ati niyan masa na so pangko. Aya pitharo o Nabi na hadis iyan na wa ghurubi shams. So kadarmi ko alongan, kasdp ko alongan, lagid i ghurub. Lagid ko tapiya, sdp iyan. Na kna ba manga pagari ko, aya maana niyan na miyaangin ta ko miyagogoy ba di ka rk na maliwanag. Na taman ko Fajrus Sadiq, na kna ba so kiyatharo a sii ko Fajrus Sadiq, aya maana niyan na gomos so alongan na ba palaya miyakaliwanag ka da. Sii sa poro na miyakaliwanag sa poro. A so alongan na matatarang iyan. Giyoto a kabasa ko a giyangkaya agama na aya na kailangan Na so kiyokit o Rasulullah na roo tano mipphasiyongot. Ka kna ba aya grade na sktano. Odi na aya grade na so manga ulama tano. Ka aya grade na so Allahu Ta'ala sii ko kiniyokit on sii sa giyangkoto a aya maana niyan na kiyanggalbka sii ko kapanggama a inokitan o Rasulullah a adn a katharo on sa Qur'an ago adn a katharo on sii ko sunnah o Rasulullah. Anan a siya na kita. Giyoto manga pagari ko, i kailangan tano. Na ba aya kailangan tano? Ati ka na mapiya ko na. Ati, aya dn a miyakalala aya maana niyan na ipagtoba tano sa ginawa tano a so Rasulullah na matag tano padoman. Na kagiya padoman tano so Rasulullah na sa inikit iyan ko langolangowan o simba. A paganay na aya maana niyan a pitharo na arkanul Islam a khamsa. So rukun, aya maana niyan na iman na nem. A palapalaya na aya maana niyan na mitotolan o manosiya. Oway na aya piyaka, aya maana piyakamamasar, piyakamamasar. Na langolangowan na inaloy na aya onaan na so Allah. Aya onaan na so Allah. Aya maana niyan na so Nabi. So arkanul Islam na aya paganay na shahadatayn. Tiyalondogan na sambayang. Tiyalondogan na pagkay sa zakat. Tiyalondogan na kapamowasa. Ika lima na hajjul bayt man istata'a ilayhi sabila. Na samanoto na oriyan tano sa sabot a katii tano a da. Ka aya na miyabaloy a gaid na so Rasulullah a pitharo o Allahu Ta'ala, di khapakay o ba tano nggalbk sa da a katharo o Allahu Ta'ala. Da ba nas a katharo o Allahu Ta'ala sa giyangkoto a galbk. A palapalaya na aya maana niyan na pinikinggalbk iyan ko Rasulullah na pitharo iyan. Sii sa giyangkoto a, so Rasulullah na sii sa giyangkoto a kiyapamangndao on o Jibril na miyakatharo so Rasulullah, tig iyan a, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Sambayang kano sa datar o kiyasambayang. Sii sa giyangkoto a aya maana niyan na kiyasambayang iyan. Sii sa giyangkoto a okit, fi'il, rukn, ago sunnah na wajib sii sa giyangkoto a sambayang. So sambayang na matatago na paganay na rukn. Ikadowa na wajib. Ikadowa na sunnah. Sii sa giyangkoto a aya maana niyan na sambayang. Di tano na aya maana niyan na makakowa. Na kailangan na mapangndao tano anan. O di tano na mapangndao anan, na ito aya di tano di kasasambayang. Di tano di kapokopoko. Da bo sii a bali niyan ka di tano katawan. Aya bo katawan tano na kapokopoko. Na go so langolangowan a pimbolawla o Rasulullah ko ito kiyasambayang na palapalaya tano pangndao. Kna ba kagiya miyakakowa tano sa di sambayang a di mamagay sa posisyon na tig a giya dn. Ka so Rasulullah na skaniyan initad ko sambayang sii sa giyangkoto a kinigolalan. Kna ba aya maana niyan na sktano. Aya na kailangan na mani sktano na palaya tano na ba tano na bo giyangkaya masa tano a manga pagari ko. Tonganay aya madakl a aya maana niyan na pkhan'g tano a mbarang-mbarang na katharo. Na o di tano pakanaan so research tano, go so kapangisa tano ko manga ulama. Na mataan-mataan a dosa tano sa giyangkaya masa. Lagid dn so katharo o Nabi a, "Wa man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Fa alaykum bis-sunnah wa sunnatil khulafa'ir rashidin." Sa tig iyan sa khatharo rkano a tig iyan oto pitharo o manga sahabat, a da ron oto di bro so manga sahabat. Sa tig iyan sa matiya kapakapmbiyabiyag iyo na khailay niyo so kapsoran-soran sa madakl. Na so kapakapsoran-soran o manga taw sa madakl na aya tnagpn iyan na so sunnah o Nabi. Na go so sunnah o manga khulafa ar-rashidin. Giyoto a pat kataw a ulama a manga khulafa a so Abu Bakr, so Umar, so Usman, so Ali. Giyanan iyan a manga sunnah iyan. Sa katharo iyan roo na pangndgan iyo ka giyoto na tig o Rasulullah i sunnah akn. Na sa dn sa pitharo iyan. Ilay niyo man a giyangkoto a pagapaganay, aya maana niyan na di bgay siran sa zakat. Aya pitharo o Abu Bakar na mataan a tig iyan a skano a manga pagari akn na kna kaniyo so zakat, na ibt ka palapalaya ko dn pakalantak na olo niyo. Na opama ka aya maana niyan na pd oto, aya maana niyan na manga taw, aya maana niyan na btero, na khapakay a bonoon iran. Na so aya mitharo na so Abu Bakar, na aya bo miyatharo o manga taw a ashara mubashirin. Na giyanan na katharo anan o Rasulullah a sadn sa ptharo na aya maana niyan na manga sahaba a giyangkaya pat kataw, aya maana niyan na pkasalono a pndato na giyanan so sonat o Rasulullah, na miyakatawhid siran amin, na miyadolog iran a giyangkoto a manga taw a gomiraw sii sa giyangkoto a sakamagay. Kna mitharo na giyangkoto o Rasulullah. Langon so isa ko kiyapamoroan iyan sii ko manga taw a somiyoran sii ko kapagagama. Na apiya so Abbas na miyakagiraw so Abbas a mataan iyan ko mama a giya si Wali. Na inikidiya niyan ko manga taw na komiyanot sa pinikikalot sa madalm. Na so kiyapakakalot iyan sa madalm na inolog o Wali so manga taw. Na miyobosan sa gasolina na tintaman a giyangkoto a manga taw. Na roo dn miyakapotos a giyangkoto a manga taw na miyakagorok so manga taw, aya maana niyan a ashara mubashirin. Jadi tano na kono ka so Rasulullah na katawan iyan anan. Di ba ito na naman? Tig oto di sonat lagi, di ba? Isa ka tano, kailangan tano, a di tano na agama ini, pangni tano sii ko Allah Ta'ala, di ba, kami niyan siya ko kami niyan. Wassalamu.